إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou pou tande dan namaz Isha, ki li swa premie oubien deziem rakat, kan imam finn lir soura 74, soura Al-Muddathir. Rapel ki pou avek nou, li pou le premie verse la mem, premie ayat. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Ya ayyuhal muddathir." Ki vedir al-muddathir? Al-muddathir, se enn mo arab ki nou servi li, sa ki nou dir kom enn layer, enn kiksoz ki ou anvlope. Pli presizeman, nou servi li ar bann kiksoz ki dan latmosfer, bann galaksi, bann later, et cetera, lesiel ki kouver later. Kan bann la explik ou, on dire zot koup later, zot montre ou bann layer ki ena alinteryer later. Sa nou apel sa enn muddathir. Me dan sa ayat la, li pe refer a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le mesaze d'Allah. Par ki Allah inn apel li? Inn apel li al-Muddathir parski dan sa moman la, li ti ena enn manto lor li, sa ki nou dir enn palto. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le mesaze d'Allah, li ti ena enn palto lor li. Allah subhanahu wa ta'ala ena pou adres a li. Ki li ena pou dir li aster? Ayat ki vinn apre pou donn li lord apartir de sa moman la pou li koumans fer dawa, invit ver Lislam o kler, aret kasiet aster. Qum fa anzir, ale debout aster. Koumans averti o kler. Se la ki li bouze, li al lor kolinn Safa. Vedir pou dir li enn kiksoz bien inportan la, wi, non. Se la ki dawa, linvitasion ver Lislam, li vinn o kler. Me nou redir, par ki Allah inn fer apel li? Par so linz ki linn mete. Dan sa moman la ki ti bizin atir mo latansion, anmemtan ki nou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn li, ki linportans dan din Islam, li donn enn linz kan enn dimoun mete. Azordi nou pa realize, azordi, frer. Nou met linz, met linz. Premie kiksoz, dan long hadith qudsi, ki Allah subhanahu wa ta'ala koz avek nou, li dir nou, "Ya ibadi, o mo bann serviter, kullukum arun, zot tou ni, illa ma kasawtuhu, exsepte sa ki mwa mo donn li linz. Fastaksuni aksukum, demann mwa linz, mo donn zot." Kone ki problem lor mwa la? Letan mo mazinn komie badiou mo ena, letan mo mazinn komie simiz, pantalon mo ena, letan mo mazinn komie jilbab mo ena, be zame mo'nn demande li'nn donn mwa. Dan pa demande li'nn donn mwa la. Deziem kiksoz ki atir nou latansion, pou Allah subhanahu wa ta'ala apel li par linz ki li'nn mete. E pou fer li koumans enn lot stratezi dan so mision. Koumans averti. Se kwa? Se Adam alayhi salam, Letan li koste avek pie larb ki Allah finn interdi li, ki ariv li? Kouma li koste avek pie la, li avek so madam, فوسوس لهما الشيطان, depi waswasa ki shaytan inn fer, kouma zot zis net tous pie la, li get so madam, so madam get li, toulede trouv zot ni. فطفقا يخصفان من ورق الجنة. Zot ris bann fey ki ena dan Jannah, zot kasiet zot. Ou anvi anlev enn dimoun so linz, fer li res dan pese. Fer li res dan pese. Ou anvi kone kifer ou trouv mwa akimil pese, get mo relasion avek lindesans. Ki li swa par gete, ki li swa par tande, ki li swa par koze, ki li swa par viv. Dan din Islam, inn montre nou gravite lindesans depi Adam alayhi salam, kan ti koste avek sa pie la. Premie kiksoz ki zot reazir, zot al trouv zot konpagnon ni. An dot mo, fitra, natir, enn dimoun pa trouv lanidite, parski li ankor pir la. So pese ki fer li koumans trouv sa bann kiksoz la. Se so pese ki fer li trouv sa. Donk, de la, letan nou pe get tou sa la, nou pe trouve, be, linz, se pa, on dirait, ki ou mete demin, ki semiz ou mete. Li pa osi sinp koumsa. Kan mo al kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, kan to pe met to linz, demann Allah dwa. O Allah, mo pe demann twa tou dibien ki ena ladan. Donn mwa li, e mo pe demann twa proteksion kont tou lemal ki ena dan mo linz. Ziska kan pe met linz, pe dir nou demann Allah dwa. Wi, ar linz? Wi. Dan, inshallah, dan kelke minit, nou vinn avek li la. Me selman de la ki nou pe trouve? Nou pe trouve kan pe dir nou, Lislam se enn din konplet. Vreman, linn konplet li dan lamwind detay ki ou panse, ou pe ale. Nou kontign li pou nou dir, letan ou get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann kiksoz ki li rapel nou, de la ki piez shaytan la vini, parmi bann linz ki interdi mete. Si nou demann enn dimoun ki bann linz ki interdi mete, definitivman, premie kiksoz ki li pou vinn dan so latet, se li pou dir nou, vedir ou pa abiy indesan, pou enn misie, minimem ki li bizin kouver tan, pou enn madam, minimem ki li bizin kouver tan, li vre. Me selman ki bann linz ki li pa gagn drwa mete? Li kapav, ena enn de bann linz, ser frer, ser, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou li direk. Se kan li dir nou, libas shuhra. Ki vedir libas shuhra? Libas vedir labiyman, vetman. Ash-shuhra, shahir, vedir well known. Vedir mo pas remarkab avek sa. Pa met bann linz ki pou fer twa et remarke. Pa met sa bann linz la. Nou pa gagn drwa met sa. Ena dimoun, alhamdulillah, Allah inn fer faver lor li, ena kas. Be twa, to kone to pe travay zordi pou manz zordi. Lakoz to neve, so kouzin, so belser pou marye, to forse to met kostim? Zis pou 2 er tan? Kifer to fer sa? Si to met enn semiz, to vini la, be bannla, to ankor viv ar lizie dimoun? To ankor abiy pou lizie dimoun get twa? Ki'nn ariv nou? Mwa, papa garson, ou konn maryaz kot mwa, pa met enn ti kostim, to ena mwayin pou met enn linz koumsa la? Libas shuhra. Bann linz ki pou fer nou pas remarkab. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn interdi nou. Demin li kapav vinn depi mo tifi. Mo tifi, mashallah, li met zis hijab, jilbab li, wi. Me selman sa Ou'nn deza trouv zilbab Calvin Klein? Kot ou pase? Kone zilbab se kwa? So stilis se kisannla? Se Allah. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. O twa le profet, dir to bann epouz, dir to bann tifi, dir bann madam ki ena lafwa, ki zot rabat lor zot, zot zilbab. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek so profet, sallallahu alayhi wa sallam. Azordi to gagn mark vini dir twa li pou stil zilbab pou twa. To pe krwar bon zafer mem la? Ki'nn ariv nou? Kan nou get labiyman, kifer Allah subhanahu wa ta'ala, kan pou vinn devan li, li dir nou, يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. O zanfan Adam, pou sak namaz ki to vini, met enn bon linz, enn zoli linz to vini. خذوا, pran, زينتكم, zot lanbelisman. Get enn linz se kwa dan din Islam? Azan done, ale al sanz sa linz la. Met enn bon linz to vini. Laba ki ou la, pourvi mo'nn fer. Arive ena bann frer kot dan ler travay, zot kapav sanze. Me twa to pe zwe boul, inn ariv midi edmi, pe dir twa azan pou done mem. Enn fwa to'nn fer, to rant dan masjid ek sa transpirasion la. Allah subhanahu wa ta'ala rekomann nou pou kan nou pe vinn namaz, pran to lanbelisman. Ser frer, si linz pa ti ena linportans dan din, kifer Allah subhanahu wa ta'ala ti pou fer nou tou retir nou linz, sirtou bann misie, kan nou pe al fer oumra, hajj, pou rant dan de bout latwal selman? Get lasinplisite. Get lasinplisite. Pa ti oblize nou fer parey kouma namaz, be to vinn fer hajj, oumra, met linz ki to oule. Be letan mo ti pou debout dan Arafat, mo ti pou ena mo semiz, mo pantalon. Letan mo ti pou debout dan Arafat, sa frer ki sot Lafrik la, ti pou ena so long linz lor li, ti bizin sak fwa lev so lamans. Sa frer ki ti pou sot Malezi la, li ti pou ena so simiz bien kouler lor li, avek so pantalon. Sa frer ki sot, sakenn ti pou dan enn fason la, wi, non. Be devan Allah, nou tou, met de linz blan trankil lor twa, alor. Met de linz blan trankil lor twa. Sa pou montre nou ki nou din ziska nou linz inn pran kont. Ziska nou linz inn pran kont. Fode pa nou panse, ou dir kouma mo dir ou, non, be linz sa, non, iniform travay sa. Li pa koumsa. Li pa koumsa. Parski kan to panse to pou met zis mark, ofet, se pa sa ki donn twa to vre personalite. Pa to linz, pa ankoler. To vre personalite, se to leker ki determinn sa. To leker. Malerezman, azordi, papie kado ena plis valer ki kado. Kan ou get so linz, kan li pe vini, kan ou get sak dan lame, fode gete, me leker la ki'nn arive. Ou bliye ki papie kado, si pa pran letan. Degaze, enn sel kout papie kado desire. To kone konbien mo'nn pey sa? Me papie kado pa servi sa. Azordi, malerezman, nou ankor pe abiy pou lizie dimoun, gete, frer. Ki maryaz dimans kot mwa la, mo al dir mo tifi remet sa zilbab sa. Mo pa ti met sa pou walima entel, be ki'nn arive? Non, ki'nn arive si to remet sa linz la, mo tifi? Bann la pou dir twa, to met mem linz. Ok, alor. Demin, apre demin, djouma, mo remet, to remet sa, me leson merkredi, to ti met sa. Leson zedi, kan ou ti gete, ou ti remet mem linz. Kone ena dimoun kan gete, pa zis gete ki ou pe koze, hein. Li kapav get ou leson Hajj 2013, e to get ou leson Hajj 2000, ou grosi inpe. Koumsa, ki ou pe koze, ou pe gete? Zot kapav dir ou ti bliye ou plim. Ou mem ou pa kone si pa ti ena plim la, dernie fwa. Azordi li koumsa, ki labiyman, nou ena tandans krwar ki nou pou bizin sanz li, nou pou bizin rod sa ki pli ser, lakoz lizie dimoun. Ok. Omar radiyallahu anhu mont lor minbar. Li koumans koze. Enn personn leve arete, dir, "O Omar, avan ou kontigne, sa ki ou'nn mete la, nou tou ti gagn enn sa. Ofet, zot tou ti gagn sel, on va dir kouma nou dir, enn bout latwal." Li dir, "Ou kouma ou ena de?" Li aret li. "O Omar, nou tou ti gagn sel sa, ou kouma ou ena de?" Li aret li lor minbar. Ibn Omar radiyallahu, so garson, li leve, li dir, "Non, deziem la pou mwa, ha." Li dir, "Sa enn ki mo papa ti gagn la pa ti ase pou li. Mo'nn donn li sa ki pou mwa la, koz sa li gagn de." E la, lapersonn dir li, "Ok, kontign koze, nou ekout twa." Frer, ou pe tande ki'nn arive la? Ou kone Omar kisannla? Pe gagn lide Omar kisannla la? Selwi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Si ti ena enn profet apre mwa, Omar, ti pou twa." So garson bizin donn li linz parski li marke. Be mwa ki, on va dire, mo pe get mo bann linz mark, vreman sa ki pou determinn to valer. E dernie kiksoz, ser frer, dernie kiksoz, kouma nou dir, kone, parski ena tro boukou lalwa ki vini dan din Islam konsernan labiyman. Par exanp, pou enn misie, li pa gagn drwa met laswa, et cetera. Me pou nou, pou nou pran konsians, enn, nou mor avek enn linz. Nou mor, ena enn linz lor nou la. Exsepsion fet si, on va dir, dan bann ka, se pa enn dimoun avek so linz dormi oubien avek enn linz operasion, et cetera. Deziem, anter nou ek kafann selman. Tir sa linz la lor nou. Trwaziem, kan nou leve zour Qiyama, nou leve ni. Pena personn ki releve kafann lor li la, hein? E katriem, kan nou pe marse, nou pe al dan tribinal Allah, nou regagn sa dernie linz ki ti ena lor nou la. Enn, nou mor avek enn linz lor nou. Aster al gagn traka twa, sa linz ki to pe rod mete pou maryaz la, la, sa batman ki to pe rod avoye, on va dire, pli briskman tu meurs la, la, tansion to mor sa selman. Tansion to mor sa. Mo pa pou al dir ou si arive enn non enn footballer lor ou ledo letan ou mor. Non, be sa la, sa non Salman. Isi, se Salman nou gagn mintnan la. Deziem, kan anter nou, anter nou ek kafann, latwal blan. Kan nou leve zour Qiyama, nou leve ni. Answit, kan nou al dan tribinal devan Allah, sa dernie linz ki ti ena lor mwa lor later la, sa revini. Pran kont ki nou pe met lor nou alor. Pran kont ki nou pe met lor nou. Parski kan nou pou debout devan Allah, pa pou ena kafann, pa pou ena, ki pou ena? Sa dernie linz ki nou mor la, e kouma nou finn dir, ser frer, san okenn dout, pou ena bann exsepsion, kouma mo dir ou, si pa enn dimoun li mor avek linz latab loperasion, oubien si pa linz dormi, et cetera. Me selman enn dimoun li mor lor sime, oubien dan le, sa dernie linz ki pou lor li la, se avek sa ki li pou debout devan Allah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vreman pran konsians, pena nanye ki li fer par azar dan sa din la. Dan tou aspe, ena bann regleman, bann lalwa. Kouma nou dir, pa pran take all for granted. Si nou linz, nou bizin demann li. An dot mo, sa azordi mo ena sa, fodre al Lenn donn mwa sa. Fodre al Lenn donn mwa sa. Nou retourn avek nou size pou azordi, ser frer. Pou azordi, inshallah, nou pou get enn de bann aspe ki Imam Malik finn rekonet par sa. Me avan nou vinn avek li, nou terminn lor, ou kone, alepok de bann savan, parmi bann kiksoz ki valoriz enn personn, se zot rev Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E sa, kouma nou deza dir li, alhamdulillah, li bon nou konsian ki hadith ki dir nou, kan enn personn finn rev Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kone sertennman li finn rev limem, kar sertennman shaytan pa kapav pran so form. Sa hadith la pe refer a kan ou'nn rev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ete dan bann hadith ki finn sit nou konsernan so fizik, so seve kouma ete, so kalite kouma, kan finn ena sa bann karakteristik la. Kouma nou dir, pa mo'nn reve, mo ti pe zwe boul, Leprofet ti pe zwe dan mo lekip. Ki'nn ariv twa? Non, me bann inn kriye Muhammad, kan bann inn kriye Muhammad, ki'nn arive? Fodre ki li kadre avek bann deskripsion ki'nn vini dan bann hadith. Demin, inshallah, ou al fer hajj, e kouma bann savan dir, si mo pa tronpe, Ibn Rajab, Ibn Sirin, dir kan enn dimoun rev hajj, se ki Allah subhanahu wa ta'ala pou swazir li pou al fer hajj. Dan bann interpretasion de bann rev, enn de bann pli gran savan ki ena, se Ibn Sirin, e parmi bann parol ki li dir, kan enn personn rev hajj, se ki, inshallah, li pou al fer hajj. Lor ki pri mwa pou kone, mwa pou kapav dir ou aster la, me sa apar sa. Wi, nou kontigne. Donk, de la, rev di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li vinn dapre bann sifat ki finn site. Alepok, boukou bann savan ti pe rev Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Definitivman, ser frer, letan ou mazinn ou, gramatin tanto, zot avek ayat Koran, zot avek hadith, zot avek parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot pe lir, kisa ki zot pou reve? Nou, dizon, nou kapav reve, nou gagn Koup de Sanpion, dizon. Ou konpran ki fer? Me zot, depi gramatin ziska tanto, zot avek sa. Parfwa arive kot bann zelev de bann savan rev li, zot rev zot savan akonpagne di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Tousala vini. Donk, kan nou get sa ki avek nou, kan Khalaf dir, mo finn rant kot Imam Malik rahimahullah, e li finn dir mwa, ki to'nn trouve? Ou dire dan rev, ki to'nn trouve? Parski ti finn get li pou so rev. Li dir enn rev ki sertenn frer finn fer. Zot dir, mo finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan rev, dan masjid antoure de sertenn dimoun. Vedir, sertenn dimoun ki'nn trouv sa la. Me ladan enn sel ki'nn pran sa narasion la, finn amene, e li vinn get Imam Malik. Imam Malik rahimahullah dir, "Be, ki to'nn trouve?" Li dir li, li dir kouma, dan bann koze ki nou pe, dan bann rev ki nou finn fer, li dir, nou finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan rev. E la, kouma nou finn dir, kan nou pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get ki li dir, dan masjid. Li yaliq. Yaliq vedir li adapte avek karakteristik Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, wi, non? Wi, antoure de sertenn dimoun. Vedir bann dimoun ki vini pou sers lakonesans. E li, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, mo finn kasiet anba mo mimbar enn konesans, e mo finn demann Imam Malik pou partaz sa bann dimoun. Subhanallah. Tann bien la, bann frer, se enn rev. E rev profet selman ki vinn wahi. Apar sa, okenn rev pa vinn wahi. Me selman rev de enn personn, li vinn bann sign. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, parmi bann sign qiyama, se rev enn krwayan vinn realite. Parmi bann sign qiyama, se rev de bann krwayan, li vinn vre. Vedir, ou'nn rev enn kiksoz, pa kote pa bon. Apre enn zour, apre enn semenn, apre enn mwa, ou trouv sa ki ou'nn reve la, li et realize, Allah donn ou sa. Ou a dire ou'nn fini gagn enn bon nouvel, enn ti avangou ou'nn fini gagne, enn bon kiksoz pe vinn pou twa. Kan ou trouv sa, pa zis rezwir de sa kiksoz la, kone zour Qiyama si pre selman. Zour Qiyama pre. Rev d'enn personn, nou pas lor la rapidman. Fer atansion pou bann frer ser ki reve, zot net dir sa ninport kisannla, parski sa premie dimoun ki pou interpret sa rev la, li kone, li pa kone, sa ki li dir la, samem Allah pou fer arive. Fer bien atansion lor la. Hadith kler. Premie dimoun ki koz konsernan nou rev kan nou dir li, ou a dire li rod donn nou sa kom enn interpretasion, sa ki li dir la, samem Allah fer arive. Si ou kone li pa kone, ba, pa dir li nanye. Li fer ou tas lor poto. Isi, letan zot rev, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ek kouma nou dir dan masjid, li dir, mo finn kasiet anba mo mimbar enn konesans. E mo finn demann Malik pou partaz sa bann dimoun. Donk, letan nou gete, pe montre atraver sa rev la, partikilarite de Imam Malik, rahimahullah. Kifer? Parski enn konesans ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, li'nn kasiet limem. Answit, pou li'nn dir enn personn partaz sa, fodre enn dimoun ki ena konfians. Fodre enn dimoun ki ena konfians. Answit, bann dimoun finn bouze, e donk Imam Malik pe partaz sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn li. Sa rev la, sa. Li ankor pe koze, frer, Imam Malik plore devan li. Imam Malik plore. Li ankor pe koze dimoun la. Li pe kontign so rev ki bann la inn reve li. Li dir, letan Imam Malik inn koumans partaze, donk sakenn pe pran, pe ale aster. Letan li get Imam Malik, Imam Malik plore. Ser frer, esey konpran ki'nn ariv li la. Li, li konn li Imam Malik. Kisannla ki bann la pe dir li, "O Imam, nou fer kalite rev la lor twa"? Nou dir bien, rev la pa vinn wahi, ni vinn hadith la, hein? Me selman, li pe gagn bann sign, wi, non? Li pe gagn bann sign, frer. Sa parmi bann sign ki Imam Malik, rahimahullah, finn kit avek nou, e sirtou alafin, nou trouv so imilite. Li pa'nn pran sa kom enn gran kiksoz, exsepte ki sa finn ogmant so imilite, li finn vinn an larm. Apartir de la, ser frer, so memorizasion. Zordi nou pran zis so tit, answit nou vinn avek li. Kifer? Parski pou li'nn vinn sa ki li'nn vini, parey kouma tou bann savan, se memorizasion ki zwe tou. Get kouma li vini. Ofet, sa ki nou finn ekrir la, "والثلثان وهما التمام فاحفظ فكل حافظ إمام." Sa se enn beyt, apel sa, enn beyt. Enn beyt ki ve dir, pa lakaz. Enn beyt isi pe refer a enn poem. Sa poem la pe koz lor lalwa leritaz. Get ki li dir, "والثلثان وهما التمام", e le de tier, se le konplet, ve dir li konplet li. Answit, li dir, "فاحفظ فكل حافظ إمام." Li dir nou koumsa, aprann din par memorize. Parski tou bann ki memorize, zot mem ki vinn imam. Imam, kouma sak fwa nou dir, pa selwi ki debout dan swalat selman. Imam, se selwi ki bann la pou retourn ver li, pou demann lakonesans. Kisannla ki vinn imam? Se sa dimoun ki inn ekrir tou so notes la, se sa dimoun ki ena tou lor so laptop la, se sa dimoun ki inn pran tou leson la, se sa dimoun ki so konesans dan so latet kot li ete. San okenn dout, so aksion presed so parol. فاحفظ فكل حافظ إمام. Memorize, tou selwi hafiz, zot mem ki vinn imam la. Donk pou imam, pou nou dir li Imam Malik, nou finn konpran so memorizasion se kwa, wi, non? Nou finn konpran so memorizasion se kwa. Me avan nou vinn avek so memorizasion, nou vinn avek kalite ki li ti ena, ser frer, ser, nou pa dir bann lezot imam la pa finn ena sa kalite la. Kone, sakenn ena enn partikilarite. Sak imam ena. Sak imam, kouma nou ti dir, zot bizin inn gagn enn gran tes. Dayer, kan nou pou get pou li isi, parey. Li gagn bate tou. Mazinn sa ki nou pe koze la, li pou gagn bate tou la. Selwi ki alatet fer bat li la. Tou bann gran imam, zot pou ena enn partikilarite de bann kalite, karakteristik ki zot ena. Li, Imam Malik, rahimahullah, ki kalite li ti ena? لا أدري طريق مالك إلى النجاح. Mo pa kone chemin de la réussite de Imam Malik. لا أدري. Nou aret la mem. Ki vedir sa? Reflesi bien ek sa ki nou pe koze la. لا أدري vedir mo pa kone. Sa kiksoz la, se samem ki'nn fer Imam Malik gagn lareisit. E li enn imam Darul Hijra, lavil de Madina. So repons ki'nn fer li gagn lareisit, se li dir لا أدري, mo pa kone. Ser frer, pou nou explik, pou nou konpran li, nou get premie. قال مالك ابن أنس. Imam Malik, limem li dir, جنة العالم لا أدري. Proteksion enn savan, seki li aksepte, li dir, sorry, mo pa konn sa kiksoz la. إذا أغفلها أصيبت مقالته. Si li bliye sa, li finn zwenn so adverser, vedir selwi ki vini pou touy li. Ofet, a ki li pe refer? Ser frer, bliye lezot pou enn moman. Imazinn ou enn imam dan enn masjid, ou fer leson tou le merkredi, enn baz zwenn ou lor sime, dir ou, imam, mo ena enn kestion la, e sa. Hein, pou al dir twa mo pa kone la. Pou al dir twa mo pa konn so repons la. Non, sa, ofet, ou kone, dan lepok leprofet, dan bann sa, ou kapav fer li. Mo pa konn okenn ayat Koran ki kapav tini sa repons ki mo'nn done la. Mo pa konn okenn hadith ki kapav tini sa repons ki mo'nn done la. Mo pa konn okenn aksion de bann sahaba oubien zot parol ki kapav tini sa repons ki mo'nn done la. E pli grav, ni mo enn moufti la. Ni mo enn moufti, nanye la. Mo'nn aprann, wi, ki to'nn aprann? Mo'nn aprann inzenier, mo'nn aprann kontabilite, mo'nn aprann sipa ki kiksoz. At the end of the day, mo'nn vinn moufti kote dinn. Larealite azordi, li pe pran sa direksion la. Si ou koz konsernan kontabilite, li pou dir ou pa enn kontab. Si ou koz konsernan tel profesion, me selman kote dinn, nou tou permet nou pou dir sa ki nou anvi, frer. Nou baz nou lor kwa? Swa lor sa ki nou tape vit-vit lor Google, swa sa ki mo trouv, li bizin koumsa. Imam Malik, rahimahullah, li dir nou, pou enn savan, pa pou nou la, hein, pa pou nou la, pou enn savan, tank li dir mo pa kone, kan vreman li pa kone, se enn pli gran proteksion ki ena sa. Parski antan ki enn savan, lor 10 dimoun ki vinn zwenn li, nef pe vinn poz li kestion ladan. Enn sel pou dimann li so lasante. Enn sel pou dir li, imam, korek la, ou paret pa tro bien, ou ena ki problem? Ou deza dimann sa ou imam? Imam sa, li bizin dor bien. Imam sa, li bizin an bonn sante. Mo tousel ki dan problem. Imam, mo dan problem la. Be zame to'nn panse imam si kapav dan problem? Zame to'nn pans sa? Nou pa gagn tan pans sa. Aster nou koumanse, mo pou al dimann imam, imam pou dir mwa li pa kone. Get deziem parol, frer. قال عبد الرحمن بن مهدي: سأل رجل مالكا عن مسألة، وذكر أنهم أرسلوه ويسأله عنها من مسيرة 6 أشهر. قال: فأخبر الذي أرسلك أني لا أعلم لي بها. قال: ومن يعلمها؟ قال: من علمه الله، من علمه الله. Abdurrahman ibn Mahdi dir nou, enn dimoun finn vinn demann Imam Malik enn kestion, enn sel, enn sel. Li dir, bannla finn anvway mwa pou vinn demann ou sa. Bannla la, se ki bann? Bann ki lor distans de vwayaz ki mo'nn fer, zot 6 mwa avek ou kot ou ete la la. Pa bann dan lot landrwa, pa dan lot masjid la. Kot ou ete dan Madina la, 6 mwa vwayaz. Pou al Makka, li fer ou 20 zour lor samo. Nou pe koz 6 mwa vwayaz. Sa dimoun la inn sorti, bannla inn anvway li, inn dir li, al demann Imam Malik sa. Sa dimoun la vinn avek Imam Malik, rahimahullah, li poz li sa kestion la. Imam Malik dir li koumsa, al dir bann ki inn anvway twa la, dir zot mo pa kone. Imam, mo'nn fer 6 mwa vwayaz pou vinn dir mwa mo pa kone? Get ki kestion li poze. Li dir, be kisannla ki konn sa? Tann so repons, frer. Li dir, من علمه الله, enn selwi ki Allah inn ansegn li. Imam Malik pe donn sa kalite repons la la. Li pa pran enn daraja, enn loner, a be, to'nn sorti lwin. Be, ofet, gete, touzour, gete, mo pa sir, me to kone. Non, mo pa kone si mo pa kone. Mo pa kone si mo pa kone. Malgre to'nn sorti 6 mwa vwayaz depi kot mo ete, li pa les li anporte par tousala, frer. Kone kan mo pe tann sa la, mwa, mo pe mazinn sa bann ler kot ou dire kan keyboard devan mwa, letan ou dire mo pe met bann poz, mo pe zongle bann ayat Koran, bann hadith la la. Letan si mo get Imam Malik, si ti akote ar mwa la, ki li fer aler la? Kan eski mo'nn deza dir mo pa kone konsernan kiksoz ki ena dan din? Avan dernie, قال الهيثم بن جميل: شهدت مالك بن أنس سئل عن 48 مسألة فقال في 32 منها لا أدري. Li dir, mo'nn finn temwagne, mo'nn trouv devan mwa. Bannla poz Imam Malik 48 masla. 32 ladan, li dir li pa kone. Poz li 48 masla. 32 ladan, li dir, frer, ou ankor pe trouv li imam la, ou? Ou ankor pe trouv li enn savan? Wi, li ankor enn savan selman. Sa se partikilarite ki Imam Malik inn amene. Ki sa oumat la inn rekonet li par sa. Kan li pa kone, li dir li pa kone. E li pa pou persiste latet. Ou kone enn zour ou imam dir ou li pa kone. Lor group masjid sa taler vini la. Wi, wi, mem enn fwa mo dimann li enn kiksoz, li dir li pa kone. Zame ou tann sa? Wi, imam, enn fwa mo rapel, mo ti dan problem, mo poze. E li dir li pa kone. Ki to pe krwar Wikipedia, ha? Azordi, pou nou dir enn dimoun nou pa kone konsernan din, nou trouv sa extra lour, frer. Kouma nou dir, nou trouv nou izzat an ze. Ki izzat nou ena dan sa din la, frer? Ki izzat? Ki nou pe krwar, on dire nou pe tini sa din la, la? Nou pe tini sa la, si on dire nou izzat tonbe, din la tom deryer nou, get bien. Get bien. Atansion, nou ale nek nou lang bato. La gete pa ti ena bato, ti ena zis nou selman. Nou tousel ki ale la. Nou la se lang bato. Ofet, li pa ti atas ar bato, ti atas ar noumem sa. E sa nou koule, nou koule nou tousel sa, frer. E dernie, sa ki avek nou pou azordi, pou nou al konpran sa kalite ki ti ena dan li la, se kan enn de bann dimoun de se zalantour, Khalid, li dir, قدمت على مالك من العراق ب40 مسألة. Li dir, mo'nn sot Irak, mo'nn vinn Madina avek 40 masla. فسألته عنها, mo'nn poz li kestion lor la. فما أجابني منها إلا في خمس. Li dir, li reponn mwa zis sink ladan. Mo'nn sot Irak. Taler kan nou rant lakaz, get distans Irak avek Madina. Li dir, mo'nn vini 40 masla. Vedir kouma taler la ti ena 48, sa ena 40 li. Vedir kan li pe vini la, li'nn pran kestion bann ki? Bann abitan laba la. Landrwa pe atann li vini la. Li'nn al zwenn Imam Malik. Dan 40 kestion ki poz li, konbien li reponn? Sink, frer. 35, li dir li pa kone. 35, li dir li pa kone. O imam, twa to pa kone, me kisannla ki pou konn sa? Selwi ki al ansegn li. Me mo pa konn sa, ki mo pou reponn twa? Ser frer, si nou pe dir nou konpran Imam Malik se kisannla, pran sa kalite ki ena dan li la. Pran sa kalite la. Get kantite, mazinn so premie parol, li dir nou, جنة العالم, kantite protez nou, nou protez noumem, kan nou dir nou pa kone konsernan lalwa din. Mem ou leker pou pli trankil sa. Mem ou leker pou trankil. Kan ou dir ou pa kone, e inshallah, lot semenn nou kontigne, ser frer, enn tipe lor so memorizasion, answit nou vinn lor so bann savan, ki zot finn dir konsernan Imam Malik. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.